Mahal, fuck a lady. How do you like Singapore? Oh, that's a tough question. Oh, the animal. I'm talking it. What is it? Oh no. Oh no! Yeah! What's the last thing? Might be something nice, something. Sjöldlæðist þér blóð undir eyrunum á mér og nefinu. En ég er aldrei komið til þessu. Við vorum bara einn dag aftur í tíma.